¿Qué tal, saludos, Cristo Michael? Nos encontramos con esta motonetita de la marca Itálica. Es una Vendetta 90 y el día de hoy la vamos a checar porque tiene un par de ruidos raros. Comenzamos. Bueno, banda, pues esta motito nos la trajeron, banda, para que le demos una revisada, ya que trae un par de ruidos raros en el motor. Y el día de hoy la vamos a checar de eso. El dueño sospecha de que es el cigüeñal. Nos trajo también ya las juntas, que es algo chido porque de estas motos pues ya no existen piezas. De hecho, si te metes a la página de Itálica y buscas, ya está descontinuada y ya no hay piezas para esta moto. Pero resulta que todavía en Mercado Libre, en Amazon, en Facebook puedes encontrar algunas refacciones. Y el dueño pues se puso chingón y nos consiguió el cigüeñal y lo que viene siendo las juntas. Entonces pues eso es lo que vamos a hacer el día de hoy, banda. Estas motos se volvieron famosas, salieron en el año 2006. Se volvieron famosas por la cuestión de que eran muy populares para los niños, también para las mujeres que iban por los niños a la escuela, porque son muy ligeras, son fáciles de manejar y casi no consumen mucha gasolina. Entonces el dueño de esta motoneta pues me dijo, ¿sabes de qué? Se la quiero regalar a mis niñas y pues la verdad quiero que ande al 100, entonces quiero ver si le pueden encontrar el ruido, porque pues es un ruido bastante molesto. Primero que nada vamos a retirar el carburador, vamos a quitar estas dos tuercas 10 milímetros. Después vamos a quitar el cable de la bujía. Después vamos a desconectar el ahogador eléctrico. Luego con un desarmador de cruz vamos a retirar este tornillo. Luego vamos a quitar el chicote de freno. Dado 8 milímetros y retiramos el cable de la tierra. Llave 12 milímetros y retiramos el amortiguador. Miren, mata, ahorita ya vamos a utilizar un dado 14 de este lado y 12 de aquel para poder bajar el motor. Algo chido de esta moto, y digo, eso salió antes en el 2006, ¿verdad? Es de que puedes bajar el motor y se queda en su parador central, igual que Yamaha, y eso está chido porque así ya no tendremos que traer nada para levantar el motor, se queda ahí en su base y listo. Dado 8 milímetros y vamos a retirar este tornillo. Después van a agarrar un dado 8 milímetros y vamos a quitar esta tapa de punterías. Como pueden observar, es bastante similar a lo que vienen siendo las motos 125 en adelante. Tiene su árbol de levas, balancines y todo. Aquí no hay nada de cambio. Pero antes de empezar a desarmar, vamos a ir en busca de evidencia. Tenemos que verificar que la cadena, antes de quitar el tensor, que la cadena, ver si está en buen estado o de una vez la reemplazamos. Esta, como pueden observar, se mueve de lado a lado, pero es muy mínimo. O sea, si ustedes la mueven así, es muy mínimo. Pero si ya la mueves y casi la puedes quitar, es tiempo de reemplazarla. Después lo que voy a hacer, banda, es de que voy a checar cómo estaban las punterías, si estaban apretadas o si estaba normal. Porque recuerden de que le cuesta un poquito arrancar esta moto. Entonces ahí estamos en compresión, ya vamos a llegar. Listo, ya estamos en compresión. Y esta se puede decir que estaba más o menos normal. Y esta también, yo creo que estaban un poquito apretadas, pero no lo suficiente como para tener pérdida de compresión. Luego lo que vamos a hacer es de que vamos a retirar el escape, banda. Está sujeto por este tornillo que está aquí, y más abajo está otro tornillo, y ambos son medida 10 milímetros. Dado 8 milímetros y vamos a retirar los 4 tornillos que sujetan el ventilador. Después van a utilizar un dado 14 milímetros y con eso vamos a retirar esta tuerca. Chequenle bien aquí qué sucede, banda. Resulta de que este magneto parece del mismo tamaño de una motoneta normal, pero no le queda el extractor de magneto. Entonces, para que tengan cuidado, si van a hacer un tipo de este jale, banda, que tengan que abrir todo el motor, van a tener que conseguir la herramienta correcta para poder extraerlo. En mi caso, lo que voy a hacer es de que voy a utilizar esta herramienta, la cual también tenemos a la venta. Y esta herramienta es una placa que en medio tiene un tornillo, y le pueden poner ustedes tornillos a su gusto, aquí o allá. Y lo que vamos a hacer es de que le vamos a meter esos tornillos aquí en estos orificios que está aquí y otro acá, y deberíamos de poder extraerlo. Estamos aplicando toda la ingeniería mexicana. Aquí fíjense que le está poniendo una llave para que no se le gire el cigüeñal. Ya salió, ¿verdad? Sí, no, yo pensé que no lo ibas a poder sacar, güey. A huevo, sí, ya está. Listo, banda. Bien, banda, aquí tenemos a Mijair, es el nuevo técnico de Piston Bikers. Él ya le ha tocado reparar este tipo de motores. Yo es mi primera vez que los abro, pero no ha cambiado ahorita mucho en la cuestión de un motor 150 más que lo del magneto. Pero él ya me había dicho que ese rato que no teníamos chispa, que estos estatores pareciera que son iguales, pero miren cuál es la diferencia. Tenemos dos bobinas de carga para lo que viene siendo el CDI, ¿o me equivoco, Mijail?
Sí, así es. Lleva 2 bobinas para el encendido. Ok, lleva 2 bobinas para el encendido y todas las demás son bobinas de cargas. Entonces no le vayan a meter un extractor de los otros porque pues no va a funcionar. Después lo que vamos a hacer, banda, es de que vamos a dejar esto aquí, no lo vamos a quitar. Tampoco vamos a retirar la bobina captora, sino que vamos a proceder a quitar todos los tornillos que sujetan esta tapa. Todos esos tornillos son medida 8 milímetros y cambian de lo largo y lo corto. Entonces tengan cuidado de cuando los quiten, váyanlos formando o déjenlos en la misma tapa. Ya quitamos todos los tornillos, en total fueron 8. Fíjense que sí, al final sí tuve que quitar la bobina captora porque hay un tornillo que está aquí abajo y no lo puedes quitar si no quitas la bobina captora. Ok, entonces deben ser 8 tornillos más estos 2 que están acá. De todos modos, al final del video, cuando vengamos armando, vamos a decir la medida de todos los tornillos. Le quitamos ahorita la tapa, banda, y miren nada más qué bonito motor. Este es muy diferente a lo que estamos acostumbrados, que ya ven que aquí viene el Bendix. Aquí no viene el Bendix porque el Bendix lo trae en la parte de la transmisión. Aquí simplemente viene un engrane que va sujetado al cigüeñal, y este otro engrane supongo yo que es para la bomba del aceite. Ok, entonces cuando este gira, pues le hace que dé vueltas a este y con eso lubrica. Dado 10 milímetros y vamos a retirar este engrane. Después, banda, lo que hice es de que con un dado 10 milímetros aflojé este tornillo que está arriba, y luego con un dado 8 milímetros vamos a retirar los 2 tornillos que están viendo en pantalla. Dado 10 milímetros y vamos a retirar esas tuercas. Vamos a retirar los balancines. Quitamos la cadena. Retiramos el árbol de levas. Después vamos a retirar estos 2 tornillos 8 milímetros. Ya podemos retirar la cabeza. Miren, banda, cómo están estas válvulas de chiquitas. Nada más comparen ahí mi dedo cómo se ve al lado de estas válvulas. Están bien pequeñitas. Órale, no me había tocado ver unas así. Ahorita lo que vamos a hacer, banda, es de que vamos a elevar el pistón. Está ahorita a la mitad. ¿Y eso para qué lo estamos haciendo? Para no meternos en tema de que nos vaya a echar humo. La idea es de que vamos a quitar ese kit de cilindro, pero sin desanillar. Muy muy importante. Después, banda, vamos a tener que quitar esta tapa. De hecho es el cárter derecho y está sujeto por ese tornillo que está por ahí. Y me comenta Mijail que uno de esos 3 tornillos es más largo que los demás, ¿verdad? Entonces lo vamos a quitar y con ese ya deberíamos de poder retirar el cárter derecho. Pues aquí, ahorita que quitamos la bomba, estábamos pensando, güey, ¿qué tal si nos equivocamos ahora al ponerla? No vimos cómo iba la posición. Pero no hay pierde porque uno de estos orificios es más grande que el resto y es donde entra esa guía que está por allá. También lo que estamos notando de que en esos 2 agujeros es muy probable que lleve los O-rings y no los trae, banda. ¿Por qué no trae los O-rings? No lo sé, pero ahorita voy a ver si en el paquete de juntas que me trajo vienen y se los colocamos. También voy a investigar un poco porque como es la primera vez que desarmo uno de estos, no estoy seguro, pero de todos modos vamos a checar ese dato. Ya tenemos aquí el mini cigüeñal. No manches, está bien pequeñito. Es como si acabara de nacer ahorita. Aquí ese güey que carga, que canta, ¿cómo se llama? La cigüeña. La cigüeña. El pinche del hijo del Rey León, güey. No, que no me hace caricaturas, güey. Me queda viendo como cuál. Ok, ya está aquí. Y vamos a ver si tiene daño. Primero revisamos aquí. No se oye tan mal. Y aquí está la falla, banda. Aquí vamos a ver si lo podemos captar en cámara. Ahí se ve el valero como está todo aguado. Vamos a tratar de que se vea en cámara el movimiento. Ahí está, yo creo que sí se aprecia bastante bien. Se mueve para todos lados. Sí, ahí yo creo que se alcanza a ver mejor que tiene mucho juego ya este valero. Y de este lado sí tiene su juego normal. Cabe mencionar que estos valeros, incluso de motonetas 150, 175, no importa, sí tienen un mínimo juego. Yo he notado, fíjense cómo este sí se mueve, pero no debería de ser tanto, banda. Yo sí le he checado, debe ser mínimo. Y esta moto, pues sí, por eso tiene ese pinche ruidazo, porque esta sí lo puedes mover para allá y para acá. Ahora, si te preguntas, ¿se puede cambiar el puro valero? Sí, en efecto. Aquí trae los números de valero, vamos a ver si los podemos leer. Número de valero 6204 y con eso ya
te ahorras el cigüeñal en caso de que el cigüeñal está bueno, pero en nuestro caso chequen la cuerda nada más cómo está de dañada, ya tiene muchísimo desgaste en la cuerda. Vamos a ver si podemos hacer un zoom. Yo creo que ahí sería lo mejor. La cuerda está dañada por un lado, también por el otro lado también está barrida. Pero en sí, el cigüeñal, si tú no lo encontraras o tuvieras algún detalle, sí le puedes cambiar el puro valero. No creo que tú siendo mortal lo cambies, sino que tienes que llevarlo a un torno a que te extraigan primero que nada esto y luego el valero y lo vuelvan a presionar. Pero en tu casa va a ser muy difícil que lo puedas lograr, va que va. De todos modos, recuerden de que el dueño pues nos trajo su cigüeñal y él pidió que se lo reemplazáramos, se lo vamos a reemplazar.